Peñacomodáma. Muy bien, así que ya disfrutata. Oñondivepa pe reunión ko este día pegua, a mi centro de tepe la bienvenida. Y gusto siempre que ya ya, hermano cueran, dietepa, que ya disfruta pe información de otra forma, ña compartivo oñondivepa. Pero primeramente, ya expresas a Jehová pe mba'eichaite pevépa javy'a, japurahéita pe primer canción ko este día pegua, ha'éva pe purahéi 146. Pe purahéi 146, ha'éta peẽme la título. Jehová ombopyahúta opa mba'e ha ojevasáva Apocalipsis 21, 1 al 5. Upéi ñañembo'éta Jehová. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru, roagradece ndéve, ikatu rupi rodisfruta ko reunión por Zoom, Jehová, algunos por YouTube avei ohecháta, térã ohecháma hína ko moméntope. Así que eguia pe reunión rodisfruta hag̃uáicha, umi orekótava parte avei ojeprepara porãma seguramente Jehová, así que ebendeci pe esfuerzo ha'ekuéra ojapóva oguahẽ hag̃ua ore korasõme. Rodisfrutáta pe reunión porque rohecháta, por ejemplo, mba'éichapa rocuidava'erã ore herencia espiritual, avei umi tema ojapótava hermanokuéra que opreparáma ikatu hag̃uáicha ojapo avei predicación-pe, primera conversación, revisita, estudio bíblico. Seguro que ha'éta ejemplo oréve guarã. Ha upéi rorrepasáta avei pe rorekótava noviembre-pe pe campaña especial. Entéro rojepreparáta upe ára Jehová, así que upe téma ou porãta oréve rohecha hag̃ua mba'éichapa ikatu roñemoĩméta ha rodisfruta upe campaña. Así que roheja pe reunión nde pópe Jehová rojerure nde espíritu oreguia hag̃uáicha ha nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽse ne renondépe Jehová ha ro'e ndéve taupéicha. Iporãite. Así que, mba'épa jahecháta ko reunión-pe? Bueno, ñahesa'ỹijomíta sapy'aitemi la menú, eh? Ko este día-pe guarã. Primerorã, tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Jacuida ñane herencia porãitére. Eh? Jahecháta, por ejemplo, mba'éichapa Caleb ocuida porã iñherencia. Ha algún otro israelita ndojapói lo mismo. Ha mba'éichapa ñande ikatu jasegi pe ejemplo porã de Caleb. Jarekóta upéi pe oro ku'i, Josué 17, 15 ha 18. Oĩ peteĩ diferencia, no? Pe he'ívare Josué ha la ojehecháva ñane tiémpope upe lugárpe. Así que iñinteresante avei ko parte. Upéi ojeleéta pe lectura bíblica ojapótava peteĩ hermano. Ha pe parte ñambo'e porãve hag̃ua jahecháta primera conversación, revisita, estudio bíblico ojapótava ñane hermanakuéra. Jadisfrutáta avei upe sección. Ha jaiko cristiano teéicha, jahecháta pe tema emombe'u enterovépe ko'ẽrõite jaikotaha vy'ápe peteĩ mundo pyahúpe. Qué lindo pe campaña especial, oĩ peteĩ video musical jadisfruta hag̃ua. Muy linda la preparación ko reunionrã. Ha pe último estudio bíblico congregación pegua, pe libro Ojeadora jey vove Jehovápe añoiténte, capítulo 15, jarrepasáta oñondivepa umi párrafo 8 al 14. Así que bueno, oĩ parte ikatuhápe pekomenta, así que libremente ikatu peadora Jehovápe péicha, no? Pekomentávo avei. Bueno, derechoite jahecháta pe primer tema, pe discurso. Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, jacuida ñane herencia porãite. Ñahendumíta hermano Joel Bajo. Mba'épa hína peteĩ herencia? Ha'e peteĩ mba'e oñeme'ẽmava ñandéve opertenese rupi ñane familia-pe térã ohejava'ekue ótro ñandéve g̃uarã. Ja'e en sencillomi ikatu ja'e ha'eha upéva. Ikatu la herencia jaguerekóma hína ko'ág̃a térõ térã oñeme'ẽta ñandéve amo gotyove. Ikatu jaedera, por ejemplo, peteĩ óga, terreno térã ambue mba'e. Jehová ome'ẽ va'ekue ipuévlope, umi israelítape, peteĩ erénsia, ha'éva hína pe Tiérra Prometída. Péro oĩ va'ekue okuidáva upe erénsiare, péro ótro katu ndojapói upéva. Peteĩ okuida va'ekue iñerénsiare ha'e Caleb. Jahechamína mba'éichapa ha'e ohechauka omomba'eha ha okuidaha pe iñerénsia, pe Jehová ome'ẽ va'ekue chupe. Josué capítulo 15, versículo 14-pe. Upépe he'i, Upémarõ Caleb omosẽ upégui umi mbohapy Anac ra'ykuérape, Sesai, Ahimán ha Talmai, ha'ekuéra hína Anac familiare. Ápe jahecha ha'e omosẽmbaite va'ekue iñenemigokuérape. Ndopytái ni peteĩ. Péro oĩ ambue israelita ndojapóiva upéicha. Jahechamína pe diferénsia Josué ko'ág̃a de capítulo 10 ha, perdón, capítulo 16 ha versículo 10. Upépe he'i. Péro ha'ekuéra nomosẽi umi cananeo oiko va'ekue Guezérpe. Upévare umi cananeo osegi oiko Efraín territóriope, ko'ag̃aite peve. ha oñemomba'apo pohýi chupekuéra. Ko'ã israelita oheja ko'ã tapichápe esklávoramo. Jepe no ndoipe'amo'ãi chuguikuéra pe yvy, no nokorréi peligro hikuái operdéramo ijyvy, si operhudika chupekuéra ambue mba'épe. Umi hénte ndoadorái Jehovápe. Ha péicha mbeguekatúpe ko'ã israelita oñepyrũ oadora umi ñandejára gua'úpe, umi dios japúpe, ko'ã tapicha oadoráva. Peteĩ ehémplo ha'e hína rréi Salomón. Ha'e omomba'apo va'ekue esklávoicha umi cananéope hembývape. Ha entéro jaikuaa mba'éichapa opa ha'e oheja Jehovápe. Jehová ningo oipota va'ekue umi israelita oñangareko iñerénsiare. Ha he'i voi chupekuéra ke ha'ekue ha'e oipytyvõtaha chupekuéra oñangareko hag̃ua, oiméta hendivekuéra. Jahechamína upéva Josué 17, 17 ha 18-pe. Josué 17, capítulo 17, 17 ha 18, he'i hína upéicha. Upémarõ Josué he'i José ra'ykuéra Efraín ha Manasés trivuguápe, Añetehápe ningo peẽ pende reta ha pendepoderosoiterei, upéicha rupi napenderupytymo'ãi oñeme'ẽramo peẽme peteĩ pártente pe yvy oñeme'ẽvagui por sortéo. Péro opytáva avei penema'erã umi montañakuéra ha ika'aguypáramo jepe upe lugár, peẽ pemopotĩta ha upéva opytáta peẽme pende território fronterarã. Ha peẽ pemosẽta umi cananéope, imbarete ha orekóramo jepe umi kárro de gérra, orekóva kyse puku de iérro irruédare. Ha jahecháramo pe he'íva Deuteronomios 21 al 4, he'i Jehová oasegura chupekuéra, Pehóramo gerrahápe peñorairõ hag̃ua pene enemigokuéra kóntrape, he'i jepe hikuái oguereko heta armaménto, he'i ke ikatúta ipu'aka hesekuéra pórke Jehová oĩ hendivekuéra. Así ke Ñandejára ogarantisa umi oñangarekóva iñerénsiare ovendesitaha katuete, ohecháramo omomba'eha. Jehová oipytyvõ va'ekue ko'ã israelita oñangarekóva iñerénsiare. Sapy'ánte he'i ke umi israelita operde umi gérra. Mba'ére oiko upéva? He'i naiñe'ẽrendúi rupi. Péro akóinte iñe'ẽrendúramo ndaipóri ipu'akáva hesekuéra. Mba'épa ñanembo'e ñandéve ko mba'e? Mba'eichagua erénsiapa Jehová ome'ẽse ñandéve ko'ág̃a? Bueno, Jehová oipota entéro kristiáno oiko pára siémpre. Ajépa peteĩ erénsia neporãmba jepéva. Pára siémpre peteĩ paraíso neporãpa jepéva. Ndaiporimo'ãvéima mba'asy, ndaiporimo'ãvéima jehasa asy, akãrasy, retymarasy, entéro mba'e ñanembosufríva ko'ã tiémpope opáta. Péva Jehová ome'ẽse hína entéro ñandéve, káda uno ñaiméva ápe. Péro upearã ñande jakuida va'erã ko'ág̃a ñane erénsia, ñañeha'ãmbaite va'erã ani hag̃ua ja'a umi mba'e vaípe. Caleb ojapo haguéicha, ha'e omosẽmbaite iñenemigokuérape, ndopytái ni peteĩ. Ajépa? Ha ñande avei, umi enemígo jaguerekóva ko'ág̃a ñane tiémpope, ikatu hína umi mba'e vai ikatu oike ñane akãme, térã umi mba'e ojeofreséva ñandéve, umi tentasión, entéro umi mba'e vai ñamosẽmbaite va'erã. Ajépa? Ñande jajekuida he'iháicha ápe ani ja'a mba'e vaípe. Ha mba'éicha jajapóta upéva? Mba'épa ñanepytyvõta? Bueno, jahecha mbohapy, irundy mba'e. Primerorã, jastudia la Biblia. Iñimportanteterei upéva hína. Jalee la Biblia, jajepy'amongeta hese ára ha ára, Ha jahechaháicha pe ta'angápe, jajapo va'erã pe noche de adoración en familia. Ajépa? Térã pe adoración en familia iñimportanteterei hína. Ikatu hag̃uáicha jahechauka ñamomba'eha hína pe herencia Jehová ome'ẽva ñandéve. Ñande jakuida ha ñaipytyvõ avei ñane famíliape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okuida. Avei iñimportánte pe estudio personal. Jaaparta tiémpo jastudia hag̃ua ñane añoháme, ñamombarete hag̃ua ñande jerovia akóinte ko'ã tiémpo ijetu'etereíva. Aníke aníkena jadeskuida ko'ã mba'e. Pe mokõiha mba'e hína ha'e pe rreunión. Umi rreunión iñimportanteterei hína ñaime'ápe conectado ñande hermanokuéra ndive. Iñimportante siempre ñamotenonde oimeraẽ mba'e ári. Ajépa. Iporã ñañeporandu, oĩpa algo iñimportantevéva hína reunión-gui? Oĩpa algo oimpedíva chéve aime entéro reunión-pe? Iñimportante jahecha ko'ã mba'e. Ambue mba'e iñimportantetereíva avei ha'e hína pe predikasión. Japredika. Jajapo pe tembiapo iñimportantevéva oĩva hína ñande tiémpope. Kóa ñanembovy'a ñandéve ha avei jaipytyvõ ótrope ojesalva hag̃ua. Ha ipahápe peñembo'e. Siémpre ñañembo'e va'erã Jehovápe. Jaagradese chupe entéro mba'e porãita ha'e ome'ẽva ñandéve ha avei jajerure chupe ñanepytyvõmi hag̃ua jasegi hag̃ua tenonderãme. Jaikatu hag̃uáicha jagueropu'aka ha ñanepytyvõ hag̃ua ñañangareko ha ñamomba'e hag̃ua ñane erénsia. Upévare che hermanokuéra, entéro iporã jajepy'amongeta ha ñañeporandu, Akuidápa hína che che erénsia porãitére? Mba'éichapa oĩ hína che estudio personal, che estudio de familia? Ha siémprepa aha hína rreunionhápe? Oĩpa álgo oimpedíva che aha hag̃ua rreunionhápe? Apredikápa kyre'ỹme ha adisfruta che ministério? Térã ijetu'u chéve g̃uarã hína ko mba'e? Añembo'ememépa hína Jehovápe? Bueno, odepende umi rrespuésta ñande ñame'ẽvare jahecha hag̃ua jakuidápa ha ñamomba'épa hína pe erénsia Jehová ome'ẽtava ko'ẽrõitéma ñandéve. Ñande jajoguase Calébpe, ñamomba'ese ha jakuidase pe erénsia porãite Jehová ome'ẽtava ko'ẽrõitéma ñandéve. Iporãite, muchas gracias Joel. Ejapo haguére ko primera parte, no? Pe discurso de introducción. Ko'ág̃a entonces jaseguíta pe parte he'ihápe oro ku'i oĩva la Biblia-pe, no? De Josué 15 al 17. Ñahendumi ñane hermano Sergio Ortiz. Muy bien, hermanos. Ko parte-pe guarã oñeasigna jalee hag̃ua umi capítulo 15, 16 ha 17 de Josué. Mbo'y oro ku'ípa ikatu jatopa ko lectura-pe? Bueno, jahecháta upéva. Pero ñepyrũrã jahekamína la he'íva Josué capítulo 17, versículo 15 ha versículo 18. Mávapa oleese ko'ã texto? Hermana Juanita, por favor. Josué he'i chupekuéra, Oiméramo pende retaitereíma, tapeho upéicharõ amo ka'aguýpe umi perizita ha Refaím territóriope, ha pemopotĩ upépe peteĩ lugár penemba'erã. Pórke Efraín montañakuéra michĩeterei peẽme g̃uarã. El otro, 18. Péro opytáta avei penemba'erã umi montañakuéra ha ika'aguypáramo jepe upe lugár, peẽ pemopotĩta ha upéva opytáta peẽme pende território fronterarã. Ha peẽ pemosẽta umi cananéope imbarete ha orekóramo jepe umi kárro de gérra orekóva kyse puku de iérro irruédare. Upeichaite. Iporãiterei la nde lectura, Juanita. La porandu ko ko'ã texto-pe guarã ha'e, Mba'ére ja'ekuaa oĩne hague heta yvyramáta Israel-pe? La hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa ke imi texto-pe he'i Josué omanda hague oho hag̃ua hikuái omopotĩ pe ka'aguy. Así que upéare ikatu ja'ekuaa ke oĩ hague ka'aguy upe tiempo-pe upéare ha'e ordena chupekuéra oho hag̃ua omopotĩ ha ikatu hag̃uáicha oreko pe territorio frontera-pe he'i. Upeichaite, gracias, gracias mantener el comentario, Jerónima. Hermana Luisa. Ha pe he'iháicha pe texto-pe que oñe'ẽ ka'aguýre ha así que ha'ekuéra oho va'erã ojapo umi rosado ikatu hag̃uáicha ocoloniza pe lugar. Ojejapoháicha Paraguáipe umi ka'aguy ojeho ojeity umi yvyramata ha entonces ha'ekuéra ope'a la iterreno ha ojogapo hag̃ua hikuái upépe. Upeichaite, upeichaite, gracias mantener el comentario. Muy bien, este, hermano Francisco. Ñapensa porãramo ko'ág̃a upe lugar-pe ndaiporivéme ka'aguy, amo pe texto oñe'ẽháva. Mba'ére upéva? Porque con el tiempo ojapo rupi umi rosado oje'ehaguéicha angete, mbeguekatúpe oipuru umi yvyramáta hikuái jepe'arã térã ojoguapo hag̃ua upe lugar-pe, ha upéicha mbeguekatúpe ndaiporivéme peteĩ ka'aguy. Así que jahechakuaa que con el tiempo okambia ohóvo upéva. Upeichaite, ¿no? Así que ya está bien claro ko, ko punto. Ha pe otro porandu también es la siguiente, ¿no? Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Mba'e oro. A ver, Gabriel, ya le abro. ¿Listo? Bueno, versículo, capítulo 15, versículo 13 dice, Ha Josué ome'ẽ va'ekue iñerenciarã Caleb, Jehová omanda haguéicha chupe. Umi israelita iñe'ẽrendu va'erã kuri ohendu jave Jehová instrucción. Bueno, ko'ág̃a rupi pe diferente forma avei oje'e pe Ñandejára pueblo mba'épa ojapo va'erã. Por ejemplo, sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve jaacepta hag̃ua algún cambio ojejapóva Jehová organización. Ikatu oiméne nañanepaciencia ra'e jajepokuaa hag̃ua pe cambio pyahúre ha ñaikotevẽ tiempo upearã. Upéicharõ jepe, ñañeha'ãramo jaacepta umi cambio, jahechaukuaáta upéva iporã hague ñandéve g̃uarã ha Jehová ñandeguerohoryha. Muy bien, iporãiterei ne comentario. Gracias, aguante, Gabriel. Hermana Débora. Ha ko'ã mbohapy capítulo chembo'e mba'éichapa Jehová ojapo entéro mba'e hekópe porã, no? Orreparti porã la, la tierra ikatu haguáicha entéro tribu oguereko ijyvy. Así que ko cualidad chembo'e mba'éichapa añeha'ẽva'erã ajapo porã che, che rembiapo, no? Amohenda porã va'erã che tiempo, upéicha ikatu osẽ porã la umi ajaposéva. Upeichaite, gracias avei, Débora. Iporãiterei la nde comentario. Sí, hermana Natalie. Pe, pe capítulo 16, versículo 1, ha pe capítulo 15, versículo 1 avei, ohechauka ke umi israelita ndaikatúi oiporavo moõpa oikóta oike rire pe tierra prometida, sino que oñeasigna chupekuéra peteĩ sorteo rupive. Ha ko mba'e chemopensárõ, ahasáramo pe mundo pyahúpe ndaikuaái si ikatu aiporavo pe lugar aikóta, aikóta pe paraísope, no? Pero ko'ág̃a ajepokuaáramo siempre aapoja Jehová organización, avy'áta ikatu haguére aservi Jehovápe taha'e ha'éva pe lugar otokáva chéve. Muy bien, iporãiterei ne punto. Gracias, Natalie, el comentario. Oĩpa algún otro punto. Hermana Jerónima. A ver, su audio. Ahí está. Sí. Sí, Jerónimo. Bueno, capítulo 15, 20 poichaka ñandéve hajépa oñeme'ẽ va'ekue pe tribu de Judápe cada familia-pe pe iñerenciarã. Ha oñekomenta haguéicha ñande ahí ko Jehová oprepara ñandéve pe mundo pyahúpe pe herencia ome'ẽtava ñandéve. Pero upéva odepende cada uno ñande jajapóvare ikatu hag̃uáicha jahupyty upéva upe mundo pyahúpe. Y iporãne jasegi jajapo la hembipota hasta que upe ñande Rey Jesucristo ikatu hag̃uáicha jahupyty umi mba'e ha'e oprometéva ñandéve. Upeichaite. Muy bien. Muy bueno el comentario, Jerónimo, iporãiterei. Joel. Ha Josué 17, 16 guive 18-pe ohechauka ke José familiare he'i ke michĩ umi mba'e umi parte otoka va'ekue chupekuéra. Entonces hikuái tekotevẽ omba'apo, ajépa, porque ha'ekuéra odesmonta va'erã umi umi ñu, ajépa. Ha péva chembo'e avei chéve ke Jehová oofrese ñandéve ñane herenciarã entérope g̃uarã, chéve g̃uarã avei, péro tekotevẽ jajapo sacrificio jahupyty hag̃ua. Ajépa, no va a ser todo fácil, ndaha'éi todo color de rosa. Ñañeha'ãmbaite va'erã ko'ág̃ama voi ha jajapo umi cambio tekotevẽva voive ñande rekovépe, ikatu hag̃uáicha upe rire si jadisfruta ko herencia porãite Jehová ofreséva ñandéve, o chéve. Muy bien, iporãiterei avei ne comentario, Joel, muchísimas gracias. Avei roagradeceterei hermanokuéra iporãiterei pene comentario pejapo. Bien, aguyjeme ndéve avei Sergio, japo haguére ko segundo tema, ha umi okomenta porãvape avei. Excelente, así que jasegíta ha ñahendúta ko'ág̃a pe lectura bíblica ojapótava ko este día Virgilio Penayo, ha ojevasa Josué 15, 1 al 12. Le mando a mí, Virgilio, que por asterisco 6. Ah, ahora sí, ikatu ñahendu la lectura. Bueno. Pe yvy oñeme'ẽ va'ekue Juda trívupe, káda famíliape oho hese Edom frontéra peve, pe desiérto de Zin peve, ha og̃uahẽ pe Nogueb púntape, sur gotyo. Pe ifrontéra sur gotyo oñepyrũ mar Salado púntape oĩva súrpe, ha oho hese Acrabiam arrivádagui, sur gotyo. Ohasa Zin rupi, upéi ojupi súrgui ha oho Cades-Barnéape. Ohasa Hezrón rupi, ojupi Adárpe ha ojere Carca gotyo. Upéi ohasa Asmón rupi ha oho hese Egipto yrape peve ha og̃uahẽ pe Mar Grande-pe. Péva ha'e va'ekue ifrontéra sur gotyo. Pe ifrontéra éste gotyo oñepyrũ Mar Saládope ha oho hese Jordán opaha peve, ha nórte gotyo pe ifrontéra oñepyrũ va'ekue pe márpe ho'ahápe pe rrío Jordán. Ha pe frontéra ojupi Bet-Hoglánpe ha ohasa Bet-Arabágui nórte gotyo ha upéi ojupi Boán ita peve, Boán hína Rubén ra'yre. Upéi pe frontéra ojupi Debírpe pe Acor ñúme ha ojere nórte gotyo Guilgálpe, oĩva Adumín arriváda rovái opytáva sur gotyo pe yrapégui. Upéi pe frontéra ohasa En-Semes ykua rupi ha og̃uahẽ En-Roguélpe, ha pe frontéra ojupi Hinón ra'y ñúme. Umi jebuseo bajádare sur gotyo térã Jerusalénpe, upéi pe frontéra ojupi pe montáña ru'ãme oĩva Hinón ñu rovái oéste gotyo, opytáva Refaím ñu rembe'ýpe, nórte gotyo. Ha pe frontéra oho hese pe montáña ru'ã guive Neftoam arroyo peve, ha osegi umi siuda oĩva pe sérro Efrónpe. Upéi oho hese Baalá peve, térã Quiryat-Jearim, ha pe frontéra ojere oho Baal guive oéste gotyo pe sérro Seírpe, ha ohasa nórte gotyo sérro Jearim Baadárpe, Baadár-re, térã Quesalón. Upéi oguejy Bet-Seméspe ha og̃uahẽ meve Timnápe. Ha pe frontéra osegi Ecrón vaháda peve nórte gotyo, ha oho hese Siquerón peve ha ohasa pe sérro Baalaá rupi ha og̃uahẽ Jabneélpe. Upéi pe frontéra oho opa pe márpe. Pe ifrontéra oéste gotyo ha'e va'ekue pe mar Grande orílla. Ko'ãva ha'e va'ekue Judá familiare território frontéra alrrededór. Muy bien, y por ahí la lectura, Virgilio, excelente. Y por ahí Incluso la de esfuerzo, Virgilio, ¿no? Porque a veces, y tú cuando falla la tecnología, ¿no? Justo falla la computadora, pero igualmente es algo ya de otra forma, ¿no? Por teléfono, así que excelente. Ha omba'apo va'erã pe punto 5 pe oĩhaichaite. Ha ojehecha que ha'e peteĩ lectura ijetu'úva, ¿no? Porque oreko diferente nombre, ndajaikuaa guasúiva, entonces jajeprepara porã va'erã jalee porã hag̃uáicha. Ha ojehecha que ojapo porãkuri upéva Virgilio, incluso en tiempo, así que olee syryry, ndaha'éi que sino más ojetraba, ¿no? Sino que de unoite olee umi frase, he'iháicha pe lección 5. Ha iñimportante oñentende avei la jaleéva, ¿no? Ñakonversarõguáicha incluso, ha'e pe objetivo ñakonseguiva'erãha. Así que muy bien, excelente la de preparación, Virgilio, muy bien, oñentende porã la lectura, muchas gracias. Bueno, jaseguíta ko'ág̃a ha jahecháta pe segunda reunión ñambo'e porãve hag̃ua, ñanepytyvõtava predicacionrã. Así que primero, jareko pe primera conversación otocaba Gladys Agüero ha su ayudante Noelia Palmucci. Ñahendumi ko primera conversación. Ikatu pekomensá. Mba'éichapa Noé? Che ha'e Gladys, cheperdonamína, péro ko'ág̃a resẽ pya'eterei traváhogui. Aikuaase reime porãpa hína. Mba'éichapa Gladys? Ndohasái mba'eve. Gracias mante rehenói ha rejepy'apy cherehe. La realidad es que mba'e vaíva, che areko heta problema ha upévare aha pya'ete trabajohágui ko'ág̃a. Nda, la verdad es que ndacheñanduvaikue porãite. Antende, gracias mante chembohovái haguére. Ha oĩ alguno mba'e eréva chéve ohasa avei, entéro jahasa sapy'ánte umi problema ojo'ári ha oho ñande pógui. Nde ndereikotevẽ jave nepytyvõmávapa reheka upearã? Sapy'ánte oĩva chendive, che familia térã che amigokuéra. Oiporãite ereko familia ha amigo reipytyvõva. Ha che kásope chegusta avei aheka mba'épa he'i la Biblia. Pero la Biblia, Gladys, ha'e peteĩ, ha'e peteĩ libro ymaitereígui. Si ha'e añete pe eréva ha ymaitereígui. Péro ohasáramo jepe hetaiterei áñoma, ikonsejokuéra ovaleiterei gueteri. Chehejáramo aleese ndéve Segunda de Timoteo 3, 16, 17. Aleéta ndéve. Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha iñandedeprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ojechauka hag̃ua ñande mba'épa oĩ vai jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanekombo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ikatuháicha Ñandejára siérvo ikatupyry ojapo hag̃ua entéro mba'e ha oĩ preparádo ojapo hag̃ua opaichagua mba'e porã. He'iháicha ko téxto ko lívro ou Ñandejáragui, upévare ome'ẽ konsého porãitereíva. Por ehémplo, ombo'e umi familiakuéra mba'éichapa ikatu ovy'a añetehápe, mba'éichapa ikatu ñambohovái pe estrés ha jadisfruta ñande traváhogui. Sí, oñe'ẽ entéro ko'ã mba'égui. Sí, Noé ha'e peteĩ lívro oĩramo jepe kuimba'épe ou Ñandejáragui, ha Ñandejára ha'égui ñande Apohare ha ñandehayhuete, oipota jaha porã ñande rekovépe, upévare ome'ẽ ñandéve la Biblia ñandegia hag̃ua ha oipota javy'a ko'ág̃a ha tenonderãme. Eime segura, Noé, umi consejo la Biblia ome'ẽva nepytyvõ, nepytyvõta, nembohovái umi rehasáva ára ha ára. Eipotáramo ko'ẽrõ trabajo-pe ajechukáta ndéve mba'érepa ikatu jajerovia la Biblia-pe. Bueno, dale, che gusta. Oĩma. Oĩma, Noé, rohenóita. Chau. Bien, y por qué. Gracias, Gladys, Noelia BI, como ayudante. Y por Iteco, primera conversación. Muy bien, Gladys. Por ejemplo, justo toca la 19, ¿no? Guajeo Minerendúa, Corazome. Importante, entero siempre, ya con bae, cada que ya predica. Pero a veces jetu'u jaikuaa si ñaguahẽ realmente la gente pe korasõme. Mba'éichapa ikatu ñañeme'ẽ en cuenta? Bueno, ápe oexplica, no? Que jajapórõ oporandu de, o sea, de opinión, diríamos, no? Ikatu hag̃uáicha la otra persona oexpresa mba'éichapa oñesenti upe ja'évare chupe ha jajapysaka porã igéstore, no? A veces oñe'ẽ lájare ikatu ñañeme'ẽ en cuenta, ¿sí? Jahupyty el objetivo. Así que muy bien, porque oguia porã Gladys la conversación, ocita pe texto, ha incluso ohesa'ỹijo porã pe texto bíblico avei, ¿no? Así que, excelente, muchas gracias. Lodovéape pejapo haguére ko primera conversación. Jarekóma la primera parte. Ko'ág̃a jaseguíta jahecha hag̃ua la revisita ojapótava Yara Portillo con Natasha Alcaraz. Ñahendumi chupekuéra avei. Pe porandu opytava'ekue kokueheháicha. Mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare? Ndépa mba'ére? Mba'éichapa ikatu ñaime segúro ha'eha peteĩ lívro ijespesiálva ha ikatuha ñakonfia he'ívare pype ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Ha chéngo aikuaa la Biblia oeskrivi hague yma kuimba'ekuéra iñakãporãva. Péro ndagueroviái ouha Ñandejáragui. Si la oskrivíva ningo ha'e kuimba'ekuérante, mba'ére upéicharõ ombohérata Ñandejára Ñe'ẽ? Eikuaápa, Nati, heta hénte opensa péicha avei. La Biblia ha'e peteĩ lívro yma guaréma ojeskrivi va'ekue durante 1600 años, ohai 40 kuimba'e. Péro peteĩ mba'e ñandesorprendéva ha'e ke ojehai hendaitépe ordenado ha ndojekontradisíri mba'evépe. Añetehápe che núnka ndahecháiva kóicha, ni idéa ndarekói kuri, péro erémarõ chéve chesorprende voi. Avei peteĩ mba'e iñimportánteva ndaha'éiramo jepe peteĩ lívro de siénsias la Biblia, ha'e he'i hendápe umi téma ojeikuaaséva jepe. Yma umi hénte oguerovia va'ekue ko yvy ha'eha pláno. Ojeguerovia va'ekue ko yvy ha'eha derechoite ha heta hénte oguerovia ojokoha chupe heta mymba avei. Che naimo'ãi kuri. La Bíbliape oĩ peteĩ téxto iporãva ojehaiva'ekue 3500 años ymama. Jerekóvo ko'ã mba'e en cuenta. Aipotami elee ikatúramo Job capítulo 26, versículo 7. Si, ikatu, upépe he'i, Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosaingo pe yvy mba'eve ári. Gracias, Nati. Upéicharõ, mba'épa nde ere ko téxtore? Añetehápe che sorprendente ndaikuaái kuri la Bíbliape oĩha ko mba'e ymama voi. He'íma voi ko yvy osaingoha mba'eve ári, ha che ndaikuaái kuri ko mba'e. Kóva ha'e peteĩ prueba heta apytépe oĩ la Biblia ha oñekumplíva hendaitépe. Añetehápe apyta sorprendida Kiara, aikuaaseve heta mba'e oĩva la Bíbliape, areko heta porandu gueteri. Iporãitépa upéva Nati eaprendeseve haguére. Heta hénte oñeme'ẽ en cuenta la Biblia ombohováiha heta porandu ojekuaaséva jepi. Ambohasáta nde WhatsApp-pe peteĩ sujeto hérava Javy'ákena, javy'ákena, no, jaikóta vy'ápe para siempre. Péva ñande ayudáta ñantende porãve hag̃ua la Biblia. Ha pe semana oúva ikatu ñambohovái ko porandu. Mba'e ótra pregúntapa oñekontesta avei la Biblia? Dale, si, chegusta upéva. Ah, ko'ápe og̃uahẽma chéve la nde folleto. Ama'ẽta hese ahávo. Jajoecháta la semana oúva, Kiara. Dale, Nati, gracias eñatende haguére cherehe. Chao. Muy bien, iporãiterei avei, muchas gracias, Kiara, Nati avei, excelente, eh, iporãite porque, bueno, o continúa, ¿no? Entonces, por año porque la, ya se llama la primera conversación, que haga la revisita, ah, incluso Kiara o maneja por la conversación. Muy bien, Kiara, muy bien el progreso en el guaraní también. Excelente, se entendió muy bien el tema. Ya justo que otoka Kiara Pepe punto 4, en mbohapéra remboyve umi texto, ¿no? Introducir los textos bíblicos. Iñimportante ko mba'e sí, porque la Biblia ha'e pe manual principal jaiporúva, ajépa predicación-pe. La cuestión es si jalee peteĩ texto pe otro oñeme'ẽ en cuenta ma'erãpa jalee el texto bíblico. O sea, lo más importante de la conversación, ¿se entendió para qué? ¿O quedó en duda? O la persona terminó la conversación y dijo, no entendí mucho el texto que me leyó o qué me quiso decir. Entonces es muy importante, ¿no? Cumplir muy bien con esta parte. Entonces la idea justamente, ya le con cuenta a veces el contexto de lo que se viene hablando, lo podemos mencionar, y a veces podemos destacar que vamos a leer el texto, ¿no? Vamos a leer un texto de la Biblia, de la palabra de Dios, o de alguna otra manera a veces la pregunta incluso que hizo Kiara, ¿no? Permite introducir bien el texto bíblico, que se entienda la importancia del texto. Así que muy bien. Y por ahí te, Kiara, lo felicitante avei Natalia, ¿eh? Como compañero. Muy bien. Bueno, ya seguitas a, ya está estudio bíblico. Qué bueno, ¿no? Si ya el estudio bíblico. Ya tan rápido. Bueno, el estudio bíblico oĩma, lección 1.6 pe ko'ág̃a. Así que ñahenduta en hermana Jerónima y su ayudante Débora Flores. Mba'éichapa Débora? Iporã, Jero. Iporãiterei avei. Nemandu'a pe semana ohasa va'ekuépe jatrata hague pe punto 5 ha ko'ág̃a jahecháta pe punto 6. Sí, chemandu'a. Bueno, upépe, upépe jahecha kuri, ko'ág̃a pe punto C-pe jahecháta ejeure álgienpe taneipytyvõ rentende hag̃ua la Biblia. Ndépa mba'e ere? Y chéve guarã oñekotevẽ. Upeichaite. Amoĩse ndéve peteĩ ejemplo. Jaha jave pe mbo'ehárapa, mávapa ñanembo'e? Y umi mbo'eharakuéra. Upeichaite. Jaikuaáke iporãiterei niko jalee las Biblia, la Biblia ñane añoháme, péro oĩ heta ohechakuaáva álgien oipytyvõramo chupe ifasilvéta ontende hag̃ua la Bíbliape oĩva. Péro aporanduse ndéve, oĩnepa Ñandejára Ñe'ẽpe omyesakãva umi tapicha nontendéivape? Mba'épa nde ere? Ndaikuaái, ikatu mba'e? Jahechamína upéicharõ Hecho capítulo 8, 26 guive al 31 ha ikatúiko relee ñandéve? Bueno. He'i, Péro Jehová ánhel oñe'ẽ Felípepe ha he'i, Epu'ã ha tereho sur gotyo, pe tape oviahávape Jerusaléngui Gázape. Kóva hína peteĩ tape ohasáva desiértore. Upévo ha'e opu'ã oho ha otopa peteĩ ofisiál etíope omanda guasúvare. Ha'e ningo peteĩ kuimba'e orekóva autorida ha oservíva Candácepe, ha'éva umi etíope rréina. Ha ikárgope oĩ va'ekue kompletoite pe rréina tesóro. Ha'e ningo ou kuri Jerusalénpe oadora hag̃ua Ñandejárape. Ha oho jeývo hetãme oguapy ikárrope ha hatã olee ohóvo proféta Isaías oskrivi va'ekue. Upémarõ pe espíritu sánto he'i Felípepe, Tereho, eñemboja pe kárro rehe. Felipe odispara pe kárro ykére ha ohendu chupe oleeha proféta Isaías oskrivi va'ekue, ha he'i chupe, Nde piko rentendépa hína upe releéva? Ha'e he'i chupe, Ha mba'éicha piko antendéta ndaipóriramo avave omyesakã va'erã chéve? Upémarõ ojerure asy Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy hendive. Gracias mante relee porãiterei haguére. Mba'épa nde rehechakuaa ko'ã texto releeva'ekuépe? Ha oĩ peteĩ kuimba'e oviaháva hína ha olee la Biblia ko viáhepe, péro nontendéi, ha upévare ou Felipe oipytyvõ chupe. Ajépa? Upeichaite. Jahechakuaa ke Jehová mismo ojepreokupa hague omondo peteĩ ánhel ikatu hag̃uáicha he'i Felipe oho hag̃ua omyesakã pe tapicha ontende hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ. Ha ñande. Upéicha rupi ikatu vai ñantende oĩrõ peteĩ omyesakãva ñandéve. Péro eñatendemína pe versículo 30 ha el 31 he'ívape ha emaña pende follétore imita'angáre. Mba'épa nde rentende ha rehecha imita'angáre? Ha upépe oĩ pe kuimba'e oipytyvõ Felipe, ajépa? Ontende hag̃ua la Biblia. Ha pe ótro ta'anga, peteĩ kuña oipytyvõ peteĩ sy, avei ontende la Biblia. Upeichaite. Jañe'ẽma hague pe primera vez jaháva escuela-pe oĩ peteĩ omyesakãva ñandéve. Ha Ñandejára ñe'ẽ ñaikotevẽ aĩ peteĩ persona omyesakã ñande ñantende porã hag̃ua. Bueno, mba'éichapa ikatu rentende porã umi versículo 30 ha 31-pe he'íva Débora? Ha y ko kuimba'e oikotevẽháicha y che avei aikotevẽ. Alguien che chepytyvõ antende porã hag̃ua la Biblia, ko'ág̃a nde chepytyvõ hína, ajépa? Upeichaite. Bueno, oĩramo he'íva ndéve, Naikuéntai restudia, reperde rei ne tiémpo, mba'épa rerrespondéta chupe ha mba'érepa? Y chéve guarã oñe'ẽ péicha porque nunca ndoleéi ha ndoikuaái, péro ahechaháicha ko folléto rupive la Biblia ovaleterei porque ou Ñandejáragui, así que ikonsejokuéra ovaleterei avei. Upeichaite ne Débora. Bueno, otro semana rohenói jeýta ha jahecháta la Biblia ome'ẽ ñandéve peteĩ esperanza. Oĩmapa? Oĩma. Iporãite, muchas gracias avei Jerónima ha avei Débora, pejapo haguére ko última parte del estudio bíblico. Ininteresante, no? Cada vez que jahecha peteĩ parte ñande folleto pyahúpe, mba'éichapa jaiporu va'erã pe folleto. Ha incluso Jerónima omba'apo pe punto 9-pe, eiporu porã umi ta'anga ha videokuéra. Justamente ápe oĩ peteĩ ta'anga, peteĩ imagen, no? Ko parte-pe. Pero ndaha'éi solamente que oĩ pe imagen, sino jaiporu kuaa va'erã upe imagen oĩva. Por ejemplo, pe 9-pe he'i que parte predicación-pe guarã, pe recuadrito-pe, ikatu ñaporandu mba'épa ikatu ñaaprende upe imágengui. Ha ndaha'éi peteĩ porandúnte, sino a veces jajapo va'erã alguna otra adicional. Hesakã porã meve pe persónape la idea principal de la imagen, no? Ha upéva ojapo Jerónimo, no? Okonversa, oñemongeta pe, pe estudiante-ndi todo el tiempo, ha por diferentes preguntas omborrazona chupe, no? Muy bien. Así que péa la idea ha la jahekáva, ñamboestudiávo peteĩ persona. Muy bien, muchas gracias Jerónima. Ha Débora avei ha enterovetépe oparticipáva ko escuela iporãitévape, ko sección. Muy bien. Bueno, ofaltáma Jaiko Cristiano te'éicha pe última parte ñande reunión-pe. Upearã japurahéi jeýta peteĩ canción, ha'éva pe 139. Itéma héra Nde voi rejehecha pe mundo pyahúpe. Ha ojevasa Apocalipsis 21, 1 al 5, ha'éva el mismo que el primer canto. Así que ñahendumi la canción. Muy bien, ñahendumína ko'ág̃a pe primer tema ko reunión-pe ha'éva Emombe'u enterovépe ko'ẽrõite jaikotaha vy'ápe peteĩ mundo pyahúpe. Bueno, oĩ che kárgope ko asignación. Ndegusta pio umi campaña? Ajépa que sí, entérope ñandegustaite umi campaña especial. Oime ningo ñanemandu'a gueteri umi campaña, por ejemplo, jahárõ guare Mar del Plátape, Córdobape, Formosa, térã Bolívarpe, no? Oiméne ningo ndaha'éi que entero jaha al mismo lugar-pe, pero más o menos ikatu ja'e alguno jaha haguépe, no? De campaña como congregación. Qué lindo, ajépa jadisfrutávo peichagua campaña especial. A veces jaaprovecha peteĩ mes especial de campaña jaha hag̃ua jaapoya peteĩ congregación térã grupo. Ajépa. Bueno, ko mes de noviembre-pe jarekóta peteĩ campaña especial. Mba'érepa? Bueno, porque ikatúta ñamombe'u opavavépe ko'ẽrõitéma jaikotaha peteĩ mundo pyahúpe, oĩha esperanza. Ajépa que la gente oikotevẽ esperanza. Siempre ohendu noticia vai, no? Qué lindo jaraha peteĩ mensaje de esperanza peteĩ mes especial. Ha ikatu ja'e que jahupytýta térã ikatu jahupyty ko mes-pe cuatro meta. Ikatu pekomenta avei, a ver, cuatro meta. Ikatu jahecha ko'ã párrafo, no? Párrafo 1 ha 2 oĩva ñande guía-pe. Pe primer párrafo-pe oĩ peteĩ meta ikatúva jahupyty mes de noviembre. Cada que hay alguna campaña especial, oĩ algo ikatúva jajapo upe campaña-pe. Hermana Sabrina. Sí, por ejemplo, ikatu jajapo pe precursorado auxiliar, no? De 30 horas térã de 50. Muy bien, excelente. Muchas gracias, Sabrina. ¿Eh? Así que jarekóma la meta. Umi publicador ikatu opensa. Mávapepa ikatu ojerure ojapo hag̃ua upe precursorado auxiliar. Si ojapose precursorado, mávandi oñe'ẽva'erã ojapo hag̃uáicha el precursorado auxiliar. ¿Con quién deberíamos hablar? Tenemos la meta de hacer precursorado. ¿A quién se lo decimos? A ver, Roxana. Al superintendente de servicio, que sería Sergio Ortiz. Muy bien, excelente. Podemos hablar con el superintendente de servicio, por ejemplo, muy bien. O con el superintendente de grupo. En cada grupo, ¿qué? Si hay PTI grupo, grupo 1, ¿qué? A Gabriel en el otro grupo, ¿no? Por ejemplo, también. Ikatu ñañomongeta hendive. Muy bien, excelente. Hoy otra meta, segunda meta. Esta meta nos la tenemos que poner todos, ¿eh? Peteĩ meta jahupyty hag̃ua upe campaña. A ver, Cristina. Sí, ko campaña aja hi'ãiterei jalee opa ikatúvare peteĩ texto bíblico oñe'ẽva pe mundo pyahúre. Muy bien, excelente. Peteĩ texto bíblico, ¿eh? Por lo menos. Muy bien. Tercera meta. Oĩ otra más. Ya, ya leemos el texto bíblico. ¿Qué otra oportunidad jareko? Y ahí esto forma parte de la campaña. Upéi ikatu jahecha. ¿Qué tenemos? Algo ñantrega hag̃uáicha. Sí, hermana Dayana. Jatopáramo pe primera conversación peteĩ persona interesada ikatu jaofrece chupe pe revista Ñemañaha número 2 de 2021. Ahí está, excelente. Pe revista Hi'ag̃uíma peteĩ mundo pyahu. Eso es lo que estamos introduciendo, ¿no? Ko revista especial. Ikatu ñambohasa electrónicamente, es decir, lo preferido, sino oñeme'ẽta ñandéve, aunque sea uno o dos ejemplares, ¿eh? Guaraníme. ¿Sí? Ikatu ñakomparti algún conocido ndi. A veces alguno que está cerquita, algún familiar, ajépa, ndaikatúiva ohecha de forma electrónica. Muy bien. Ha pe cuarta meta, ñamoñepyrũ peteĩ estudio bíblico. Qué lindo, ¿no? Ikatúramo avei ñamoñepyrũ peteĩ estudio bíblico jaiporúva pe folleto Jaikóta vy'ápe para siempre. Van ahí de la mano los temas, ¿no? Entonces, oservi ñandéve avei pe folleto pyahu. Muy bien. Ha jareko algo ikatúva ñanepytyvõ, ñandegia ko campaña-pe. Ha'éva peteĩ video. Ndajahecháiva ko'ágã, ¿sí? Ndajahechamo'ãi ko'ágã upe video. Pero sí ñandegiáta. Mba'épa hína upéva? Upe videíto. Hermano Sergio. Si oĩ peteĩ video ñanepytyvõva, justamente ojecita ko'ápe, ¿no? Dice, pe video primera conversación, noticia porã, no? Oñemoaponta la he'íva Salmos 37, 10 a 11. Muy bien, muchas gracias Sergio. Semana oúva jahecháta upe video, justamente, ¿no? De introducción, como modelo. Ha upéi umi hermano-kuéra ojapóta avei, ¿eh? Presentación. Así que muy bien, ou porãta ñandéve upe guía, ¿eh? Muy bien, excelente. Jarekóma la idea, pe campaña, umi meta. Pero mba'épa ikatu ñanemotiva, ñanemomýi japredika kyre'ỹve hag̃uáicha ko campaña especial-pe? Bueno, jahechamíta peteĩ video musical, ha upéi ikatu ñañemongetave hese. Pe video Pe mundo pyahu ha pe tema oĩ. Ikatúpa reñeimahinami Upe mundo pyahu ha pe tema oĩ Mitãnguéra mimi Ohuga oñondive vy'ápe Ñande yvy porãite jakuida Ñandejára ñe'ẽ ñande ñakumpli Ha para siempre jaiko. Py'aguapy oĩma ko'ápe. Ko'ẽrõitéma ogovernáta Jesús upe mundo pyahu. Pe esperanza tee ohesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha oguahẽ potaite upe mundo pyahu. Ikatúpa reñeimahinami umi rrío pe sérro pa'ũre oho pende róga rovái upe rehayhuete va'ekuépe ne rendápe og̃uahẽ ha resẽ rehug̃uaitĩ chupe revy'aiterei hasypeve peñuañua jey ou jeýma oikove jey ou mundo pyahu. Pe esperanza tee ohesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha og̃uahẽ potaite upe mundo pyahu. Oñekumpli ha oiko ñande Ru Jehová he'i va'ekue ñanderayhu rupi Jehová heta mba'e ñandéve ome'ẽta. Pe esperanza tee ohesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha og̃uahẽ potaite upe mundo pyahu, upe mundo pyahu, upe mundo pyahu, upe mundo pyahu. que no lloró la primera vez que vio este video, terrible el videito, ¿no? Mba'éichapa ñaneemociona, oiménengo ñanderesay jey ko'ág̃a jahechávo pe video jarrepasávo. Así que oĩ tres porandu. Primero, mba'eichagua múndopepa oñeimagina hína pe mitãkuña'i oĩva pe videópe? Jajudíta jareko pe imagen avei justo ñande guíape, no? Mba'eichagua múndo oñeimagina. Jerónima. Bueno, jahechakuaáke pe mitãkuña oñeimagina pe mundo pyahu, pe paraísope, ajépa, porque ohechaka omaña pe isy fótore ha opensa pe mundo pyahúpe orrecibitaha pe sýpe. A ver, bien. Oñeimagina ha'e, no? Mávapa la mávare opensa. Débora. Ijabuela, no? Omano va'ekue ha mba'éichapa ojotopa jey hendive, avei mba'éichapa oĩta ifamilia ndi hógape, ha'e voi mba'éichapa oñani oguata jey. Ahí está. Oye, ya en silla de ruedas hasta la última parte, ¿no? Cierto. Muy bien, algunos detalles. Segundo, mba'e mba'épa nde reipotave oñekumpli pe mundo pyahúpe. Ahí la parte ñandéve guarã avei, ¿no? Ñañeimagina upe múndope, pe mitãkuña ojapo haguéicha. Hermana Luisa. Para Luis, que te ayuda, ahí te ayuda. Ahí está. Pues orresucita jey umi ñane hénte omano va'ekue ha jaabrasa. Seguro que sí, cierto, cierto, le debo consentimiento, ¿no? Sí. Hermana Juanita. Sí, avei que ndaiporivéima persona iñaña ñanendive, jaiko porãta oñohermanokuéra oñondive, ndajasufrivéima ko'ág̃a pe discriminación oĩva ko alrededor del mundo día a día jasufríva, principalmente ore día a día rosufría, no? Che siempre areko pe esperanza pe mundo pyahu og̃uahẽ vove, jaikóta libre, no? Ha upéva che aipota og̃uahẽ, jaiko porãmba oñondive jajoayhu enterovéva. Claro, seguro que sí, Juana, ¿eh? Muchas gracias, avei. Ha pe última, mba'érepa rejepy'amongetárõ ne esperanza porãitére? Nekyre'ỹvéta reparticipave hag̃ua pe campaña especial oikótava pe noviembre-pe. Ojecita justo Lucas 6:45, como base, o parte. Francisco, Mica. Avei ke ñañepy'amongetáramo hese, péva ikatúta ñanepytyvõ, no? Porque oñeipytyvõ, mejor dicho, umi tapichápe ñanerendúva oikuaa hag̃ua peteĩ esperanza iporãitéva hikuái avei ha ikatútava avei ohupyty hikuái iñe'ẽrendúramo Jehovápe. Muy bien, muchas gracias. Cierto. Hermana Natalia. Avei ko mundo ivaive ohóvo, no? Entérope jahasa alguna cosa ijetu'úva, a la gente del mundo con más razón porque ndorekói esperanza. Upévare jajepy'amongetávo upe mba'ére, katuete ñame'ẽse chupe esperanza, no? Qué mejor que la que, la que proviene de la Biblia. Muy bien, y por ahí te, muchas gracias Natalia, es cierto. Así que la idea, si jajepy'amongeta upe ivaliósovare jarekóva, upe esperanza idiferente ojespecialva, ñanekyre'ỹvéta obviamente ñakomparti hag̃ua. Upévare he'i Jesús Lucas 6:45-pe, umi mba'e omoenyhẽva ñane korasõ osẽ ñande juru rupi. Ajépa? Así que jasegiva'erã jajepy'amongeta upe esperanza porãitére. Seguramente, he'ícha Isaías 52:7, oĩta heta persona orrecibi porãtava upe esperanza, ontendévo jagueruha chupekuéra py'aguapy, ajépa, algo iporãva ñakomparti hag̃ua hendivekuéra. Péro upearã jajeprepara porã va'erã. Ko'ág̃a guive ikatu ñapensa jajapo hag̃ua ñande precursorado auxiliar, ijáramo ñandéve, ñapensa va'e texto-pa jaipurúta pe introducción, ikatúrõ ñakomparti la revista ha ikatúrõ avei, por qué no, jahupyty peteĩ estudio bíblico pyahu upe campaña especial-pe. Jehová katuete ovendesíta pe esfuerzo ha pe preparación ojapótava pe congregación enterito. Muy bien, muchas gracias enterovetépe hermano pekomenta porã haguére ko pártepe. Ha jahasáta ko'ág̃a pe sección final ñande reunión-pe, ha'éva pe estudio bíblico congregación pegua, capítulo 15, párrafos 8 al 14. Ñahendumi upearã pe hermano Gabriel Izatel. Ezequiel tiémpoma voi Jehová puévlo hetaiterei vése ho'a va'ekue pe prostitusión espirituálpe. Mba'éichapa oñeñandu va'ekue Jehová? Bueno, jahechami pe capítulo 16 Ezequiélpe ha ko ára especialmente jastudiáta párrafo 8 guive 14 peve. Péro ñanepyrũ hag̃ua ikatu hermanokuéra ñahendu al hermano Francisco. Pe subtítulo he'i Ñepyrũ rejeprostitui. Francisco, por favor, eleemína párrafo 8 ha 9 ha 10. Pe lívro de Ezequiélpe, Jehová oipuru ehémploramo peteĩ prostitúta, ohechauka hag̃ua mba'eichaitépa ha'e oñeñandu vai ipuévlo otraisiona haguére chupe. Ñandejára espíritu rupive, Ezequiel oskrivi mokõi párte la Bíbliape ohechaukáva mba'éichapa Jehová oñeñandu ipuévlo heko vai ha omoakãratĩ haguére chupe. Mba'érepa oiméne okompara raka'e chupekuéra umi prostitúta rehe? Ñambohovái hag̃ua upe porandu ñanemandu'ava'erã peteĩ mba'e iñimportántevare ikatu hag̃uáicha Ñandejára oasepta ñane adorasión ha upévare ñañe'ẽmakuri ko lívrope capítulo 5-pe. Pe Léi de Israélpe Jehová he'i, Chéve añoite cheadorava'erã ha ndereguerekoiva'erã ótro dios, pórke che Jehová nde Jára aipota chéve añoite cheadora. Tiémpo rire, omyesakã porã jey upéva he'ívo, Animo'ãke peñesũ ótro dios renondépe, pórke enterove oikuaa hína che Jehová aipotaha chéve añoite pecheadora. Che hína peteĩ dios oipotáva chupe añoite ojeadora. Péicha pevémante Jehová omyesakã porãta upe mba'e oipotáva. Ndaikatúi jaadora Jehovápe ha'e oipotaháicha ndajaadoráiramo chupe añoiténte. Ñantende porã hag̃ua ko mba'e ikatu ñakompara peteĩ matrimóniore. Pe ména ha pe tembireko ningo oreko derécho oha'arõvo chupe añoite ome'ẽ hag̃ua algúna kósa, por ehémplo chupe añoite ohayhu va'erã ha ndorekói va'erã rrelasión sexuál ótrondi, síno hendive añoiténte. Pórke ndojapóiramo upéicha ikatu iselóso ha oñandu oñetraisiona hague chupe. Péicha avei Jehová oñeñandu va'ekue ipuévlo otraisionárõ guare chupe ha oadora umi dios fálsope. Hi'arive ha'ekuéra opromete va'ekue oadorataha chupe añoiténte. Ha Ezequiel capítulo 16-pe ikatu jahecha mba'eichaitépa Jehová oñeñandu vai oikórõ guare upéva. Primero ikatu jajapo peteĩ porandu párrafo 8-pe guarã. Mba'éichapa Jehová oñañandu ipuévlo heko vai ha omoakãratĩ haguére chupe? Por ehémplo, ikatu ñapensa mba'éichapa Jehová oñeñandu. Hermana Cristina. Y Jehová oñandu vai, porque mi pueblo otraiciona chupe heta veces, ¿no? Y si leemos el capítulo 16 de Ezequiel, todo lo que él dice realmente se ve el dolor de Jehová por lo que ha hecho su pueblo vez tras vez. Upeichaite, hermano. Muy bien. Pe Pregunta ko lívro parte A he'i, Mba'épa Jehová ojerure oasepta hague ñane adorasión? Por ejemplo, mba'épa Jehová omanda va'ekue ipuévlope? Hermana Castillo. Bueno, eh, ko'ápe he'iháicha Éxodo 20, 3 a 5-pe, no? Che añoite che adora va'erã, ndaguerekói va'erã ótro dióspe, pórke che, Jehová nde Jára, aipota chéve añoite che adora he'i, no? Muy bien, iporãite. Umi, umi diez mandamientos, ajépa. Eh, hermano Javier. Eh, no se te escucha. Volumen. Bueno, parece que tiene problema Javier en, con el volumen. Eh, hermana Luisa, gracias Javi. Bueno, ko'ápe he'i ñande Jehová o nañañesũiva'erã ótro eh, umi Ñandejára gua'u renondépe ni ndajaadorái'arã umi imagenkuérape ha omombe'u porã mba'éichapa ha'e oipota ojadora chupe añoite ha upéicha jajapóramo la ñane adoración ha'e oguerohorýta ñandéve. Upeichaite. Entonces, primerorã umi diez mandamiento. Ha mokõiha, capítulo 34 de Éxodo. Jehová orrepeti. Ha mba'épa, mba'éichapa ojapo umi israelitakuéra? Por ejemplo, ojapo peteĩ compromiso Jehovándi, Jehová ndive. ¿Mm? Pero, ¿qué es lo que sucedió? Con este compromiso. Hermano Francisco. Ha umi israelita hesarái upe compromiso-gui ha oñepyrũ ko'ág̃a oadora umi dios falso-pe, ha péva omoñeñandu vaieterei Jehovápe. Ese es el problema. Umi compromiso he'i va'ekue que Jehová ha'e ndaikatúi jadora Jehovápe ha'e oipotaháicha, sino solamente a él. Ndajadoráiramo chupe añoiténte. Solamente. Pero ha'ekuéra ofalla heta vése. Upévare eporandu B he'i, Mba'éichapa Jehová oñeñandu ñañe ñañentremetéramo pe rrelihión fálsare? Y he'i avei emoĩ peteĩ ehémplo. Hermana Juanita. Ko ehémplo omoĩva ñandéve ajépa ha'e pe ména ha pe tembireko. He'i ke ha'ekuéra orekóramo relación, ndorekói va'erã relación sexual ótrondi, sino ha'ekuéra oñondive añoite. Porque oikóramo upéicha icelósota hikuái, no? Uno, uno que el otro. Entonces Jehová oñeñandu avei upéicha. Ohayhu va'erã chupe añoite, ha porque o si no avei ha'e ikatu iceloso, porque ha'e onkarga jey jey ñandéve, no? Que chupe añoite jaadora'arãha. Así que iñimportanteterei jareko en cuenta upéva. Pe ména ojoayhuháicha ha oñahakate'ỹháicha oñondive, Jehová avei hakate'ỹ ñanderehe ha ñande jarrespeta'arã chupe, jahayhu'arã chupe añoite. Iporãite, hermana. Mba'éichapa omombe'u va'ekue el apóstol Pablo? Jahekami hermano-kuéra Hebreos 13:4. A ver, hermana Sabrina, por favor. Mba'épa he'i ko texto? Ikatúpa elee? Sí. Enterovéva orrespetava'erã pe matrimonio. Ha ména ha tembireko ni mba'evéicharõ ndovaléi oñomoakãratĩ, pórke Ñandejára okondenáta umi hekovaívape ha umi oporomoakãratívape. Iporãite. Muy bien. Entonces, mba'éichapa ikatu oñeñandu Jehová ohecháramo umi ojapóva ipuévlope heta, heta vése? Hermana eh, Micaela. Ha he'i porã ko párrafo, no? Jehová oñeñandu va'ekue puévlope otraisionárõ guare chupe oadora ha oadora umi dios fálsope, no? Hi'arive ha'ekuéra opromete va'ekue oadorataha chupe añoite. Así que ko texto ha, por ejemplo, capítulo 16 de Ezequiel, jahecha avei mba'eichaitépa Jehová oñeñandu vai oikórõ guare upéva. Upeichaite, hermana. Muy bien. Bueno, jaseguíkena, hermanokuéra. Por favor, hermano Francisco, párrafo oúva, 11. Ezequiel capítulo 16-pe jatopa pe historia ipukuvéva oĩva pe lívrope. Añetehápe upéva hína peteĩva umi profecía ipukuvéva Jehová he'i va'ekue pe Escrituras Hebréaspe. Jehová oipuru pe siuda de Jerusalén orrepresenta hag̃ua pe nasión de Judá kompletoitépe, otraisiona va'ekue pe chupe. Ha'e omombe'u peteĩ istória itristetereíva ha ivaíva, ohechaukáva mba'éichapa Jerusalén oñepyrũ va'ekue ha upéi otraisiona Jehovápe. Jerusalén ningo iñepyrũme ha'e va'ekue peteĩ mitãkuña'i ojeheja rei va'ekue iky'apa ha avave noñangarekóiva hese. Ituakuéra ningo cananeo va'ekue ha oadora umi dios fálsope. Ha añetehápe David ojagarra mboyve upe siuda, hetaiterei tiémpore oĩ va'ekue peteĩ trívu cananea poguýpe. Jehová ombyasyeterei upe mitãkuña'íme, omopotĩ chupe ha oñangareko hese. Tiémpo rire ko kuñáme ha'e oguereko hembirekóramo. Añetehápe ningo umi israelita ohóva oiko Jerusalénpe orekóma va'ekue peteĩ kompromíso Jehovándi. Upe kompromíso Upe kompromísope ha'ekuéra oike va'ekue ijeheguieténte yma Moisés tiémpope. Upéi Jerusaléngui oiko pe nasión kapitál. Ha Jehová ovendesi chupe, ome'ẽ chupe heta mba'erepy ha omoporã ojapoháicha peteĩ ména irríko ha ipoderósova ome'ẽva hembirekópe heta rregálo iporãva. Mba'épa omombe'u Jehová oñe'ẽvo Jerusalén rehe ha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue ko siuda? Jehová oiporu ko siuda Jerusalén orrepresenta hag̃ua ke kósa? Primerorã, upe párrafo omombe'u upéva. Hermana, eh, a ver, a ver, Natalín. Jehová oiporu pe siuda de Jerusalén orrepresenta hag̃ua pe nasión de Judá kompletoite otraisiona va'ekue chupe. Upeichaite, hermana. Entonces, mba'e triste historia Jehová omombe'u. A ver, a ver, a ver. Eh, hermana eh, Débora. Ombojoja Jerusalénpe peteĩ mitãkuña'i ojehejareiva'ekue, iky'apa ha avave noñangarekóiva hese, ha ituakuéra ohejarei. Así que bueno, péicha avei oñepyrũ, no? Ha Jehová oipytyvõ oñangareko ko tetãme ikatu haguáicha og̃uahẽ inclusive oguereko peteĩ compromiso hendive, no? oikóta ijára ha ha'éta ipuévlope. Upeichaite, hermana. Bien. Oĩ otro hermano okomentaséva? Porque heta información oreko ko párrafo. Hermana Noelia. Sí, ahí pe relato ohechauka porã umi expresiones Jehová oreko va'ekue hacia Jerusalén, no? He'i ahasárõ guare upe rupi rohecha, upémarõ aipyso nde ári che ao, amo'ã haguã nde rete opio, ajapo peteĩ, como comentó Eva, no? Peteĩ juramento ha peteĩ compromiso nendive, no? Se convirtió en su esposa. Upéi Jerusaléngui oiko pe nación capital. Jehová obendeci chupe, ome'ẽ chupe heta mba'erepy ha omoporã. Así que ko mba'e jahecha pe esfuerzo de parte de Jehová, no? Porque omopotĩ chupe ha oñangareko hese. Upeichaite, ¿eh? Lo máximo, ¿eh? Una de las mejores ciudades en su momento, en ese tiempo de la historia. Muy bien. Mba'épa oiko va'ekue? Bueno, ñahendumi pe párrafo 12, hermano Francisco, por favor. Emañamína mba'épa oiko upe rire. Jehová he'i, Jehová he'i, Péro reñepyrũ rejerovia ndejehe neporã haguére, ha rejekuaa rupi opárupi reñepyrũ rejeprostitui. Ha mba'eve'ỹrõguáicha rejeprostitui enterove ohasávandi ha reñentrega oimeraẽvape. Salomón tiémpope, Jehová ovendesi ha heta mba'erepy Jerusalénpe. Upévare oiko chugui pe siuda iporãvéva ha iñimportantevéva oĩ va'ekue yma ko múndope. Péro mbeguekatúpe pe adorasión fálsa oñepyrũ oike Jerusalénpe. Salomón ome'ẽségui gústo umi hembirekokuéra extranhérape omongy'a va'ekue Jerusalén umi dios fálsope. Umi dios fálsope. Ha unos kuánto rréi ogoverna va'ekue ha'e rire ojapo heta mba'e ivaietereíva, ha péicha omongy'a pe nasión kompletoite pe adorasión fálsape. Mba'éichapa Jehová oñeñandu ha'ekuéra otraisionárõ guare chupe ha ojeprostitui? Ha'e he'i, Umíva ndoikói va'erã kuri ha araka'eve ndojejapói va'erã kuri. Péro ipuévlo rrevélde katu ojapo hetaiteve mba'e ivaíva. Mba'éichapa pe adorasión fálsa oñepyrũ oike Jerusalénpe? Por ehémplo, mba'épa omosakã Ezequiel capítulo 16 versículo 15? Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que oñepyrũ ojerovia ijehekuéra ha jepaha upéicha rupi oñepyrũ ojeprostitui, inclusive he'i que oñemoĩ hague ohasáva ndive ojeprostitui hague, así que upéicha rupi ou hikuái operde pe Ñandejára aprobación. Ahí está. Muy bien. Mba'épa oiko va'ekue Salomón tiémpope? Hermano, hermano Joel. Ha jahechaháicha pe ta'angápe ha'e ome'ẽse va'ekue gusto hembirekokuéra extranhérope ha péicha ha'e omoñepyrũ oike pe adoración ky'a, ajépa umi oñepyrũ hikuái oadora umi ta'anga omomba'eguasu hikuái ha péicha omongy'a la Jehová pueblo. Upeichaite. Correcto. Hermana, hermana, a ver, Natalín. Ha Jehová katuete oñeñandu vai, pórke ha'e he'i Salomónpe Ndapehejái va'erã hesekuéra, pórke ha'ekuéra pendegueraha vaíta. Ha sin embargo Salomón nohendúi la Jehová he'íva ha oho vai, oho vai chupe ha oike pe adoración falsa Jerusalén. Claro. No, noñepyrũi umi adoración falsa sapy'aitépe, no, mbeguekatúpe umi mujer pagana. Eh, este, lo llevaron a, al rey a esta adoración. Por ejemplo, Primera de Reyes capítulo 11, versículo 4 dice, Hembirekokuéra ogueraháva ichupe ha oadora umi otro diospe. Pero ndaha'éi añote ko rey ojapo la ivaíva Jehová kóntrape, sino, sino que más, he'i pe párrafo. Ohasa el tiempo, avei este, oĩ va'ekue ambue rey, reykuéra. Mba'épa ojapo ha'ekuéra? Hermano Sergio. Sí, tiempo rire oho vaive la situación porque dice unos cuantos rey gobernava'ekue, ha rire dice ojapo heta mba'e ivaietereíva, no? Ha péicha omongu'a pe nación completoite pe adoración falsa. Muy bien, correcto. Y pe última frase, mba'épa omombe'u ñandéve? Ohenói ko pueblo-pe, pe pueblo dice, pueblo oiporu peteĩ ñe'ẽ. Castellano-pe, no? Oiporu la palabra castellano-pe. Hermano Damián. Bueno, jahecha que rebelde hikuái, no? Porque cada vez que Jehová he'i algo chupekuéra ndojapói va'erãha, eh, ndojapói caso muchas veces, ¿no? Por ejemplo, la alianza matrimonial eh, era un problema, porque la alianza heta veces oraha chupekuéra upéi oadora hag̃ua otro dios-pe. Porque ahí estaba el tema, ha'ekuéra oreko idios avei. La relación no iba a ser buena, ndo'uporãmo'ãi chupekuéra. Y tristemente oiko. Pero ndaha'éi solamente upe alianza matrimonial, pe adoración umi dios gua'úpe, sino hetave mba'e vai ojapóva hikuái. Upéi jahecha porãvéta. Upeichaite. Upéva ha'ekuéra otraisiona completamente a Jehová. Pero hay más todavía. Eh, ñahendumi pe párrafo número 13. Por favor, hermano Francisco. Epensamína mba'eichaitépa oiméne omokorasõ rasy Jehovápe ha ombojeguaru chupe omombe'úrõ guare ko'ã mba'e vai ojapóva ipuévlo ha ha'e oiporavo va'ekue. Rejagarra avei ne membykuimba'e ha ne membykuñanguéra reguereko va'ekue chehegui ha resakrifika idioskuéra ra'angápe. Nderesaráima piko la Nde nderehasáima piko la rrája rejeprostituívo rejapo jey hag̃ua ko'ã mba'e? Rejuka che ra'ykuéra ha che ha rehapy tatápe reofresévo chupekuéra sakrifísioramo. Umi mba'e vaiete ojapo va'ekue umi hénte Jerusalénpe ohechauka porã mba'eichaitépa Satanás iñaña. Ha'e ningo ovy'aiterei ombotavývo Jehová puévlope ojapo hag̃ua opaichagua mba'e ky'a oporombojeguarúva. Péro Jehová ohechapa entéro mba'e oikóva ha ikatu omyatyrõ jey entéro mba'e Satanás ombyai va'ekue ha katuete ojapóta hustísia. Mba'e ivaitéva ojapo raka'e Ñandejára puévlo Jerusalénpe? Umi mba'e Jehová ombojeguarúva. Eh, a ver, a ver, ¿alguien más? Bueno, hermana Magdalena, por favor. Ahí vi tu manito. Magdalena no, era Juanita. Ah, Juanita, por favor. Era yo. ¿Eras Magdalena entonces? Sí. Ah, porque justo me cambió la... Bueno, ¿puedo o no? Adelante, adelante. Bueno, he'i ñandéve que rejagarra avei ne remi ne memby ne membykuimba'e ha ne membykuñangue nguéra reguereko va'ekue chehegui ha resacrifica idioskuéra ra'angápe. Así que jaikuaa que upéva ombojeguaru Jehovápe ha he'i que aparte de oprostitui ojapo peteĩ mba'e ombojeguarúva Jehovápe. Muy bien, hermana. Podemos imaginarnos el asesinato de bebés. Morían quemados en honor a los dioses falsos. Hermano Damián. Claro, compañero, pensar que la Biblia ohechauka Jehová en realidad ohechauka oĩha diferente nivel de maldad. ¿Sí? Oĩ mba'e ivaíva, oĩ otro ivaivéva, ha oĩ otro ivaietereivéva. Nivel 1, ha'ekuéra omenda kuña ndaha'éivare israelita. Nivel 2, oadora idioskuérape. Nivel 3, oofrece imembykuérape térã ita'yrakuérape idioskuérape. Entonces ya habían llegado a un nivel complicado. Ñanemopensa que es así, o sea, Jehová he'i ñandéve ani ñaguahẽ pe nivel 1-pe. Si nos podemos cuidar de llegar hasta ahí, ya nos vamos protegiendo del mal. El tema es que cuando él les dijo, no lleguen acá, ha'ekuéra irrebelde osegi ha omenda umi kuña ndaha'éiva israelita. Y ahí empezó el problema. Y empezaron a derrapar, ¿no? Entonces, obviamente que mi ejemplo kuéra ñanemopensa upe mba'épe, ¿no? Mba'érepa Jehová heta veces he'i ñandéve ani ejapo ko mba'e térã ñamboyke hag̃ua alguna cosa ivaíva solamente. Pono jajapo upe rireve alguna otra cosa ivaietereivéva. Muy bien, hermano. Iporãite. Pero oĩ peteĩ mba'e, mba'éichapa oñeñandu Satanás ohecha va'ekue upe sacrificio de bebés? Hermano Joel. Ha jahechaháicha ápe ha'e ningo iñañaiterei he'i. Ha upévare ha'e ovy'aiterei ombotavýramo Jehová puévlope ojapo hag̃ua avei umi mba'e ivaíva ha umi mba'e iky'áva ha oporombojeguarúva. Así que ha'e opuka, ovy'a ko'ã mba'égui. Upeichaite. Exacto. Jahekami Job 34, 24. A ver, hermana Fidelina. Ñandejára natekotevẽi oiko oporandu ni averigua mba'eve ohundi hag̃ua umi ipoderósovape, ni omoĩ hag̃ua ótrope hendaguépe. Mba'épa he'ise upéva? Jehová ojapóta ko'ẽrõitéma qué cosa? Hermana Juanita. Bueno, Jehová he'i que ojapotaha justicia, no? Ko'ã mba'e vaiete ojapóva pe gente. Ha'e ohechapa, ha'e oikuaapa la oikóva. Natekotevẽi ojerure avavépe mba'eve oñembo'e, sino que ha'e oĩ consciente de que oikoha ko'ã mba'e ha ko'ẽrõitéma osolucionáta. Upeichaite, hermana. Muy bien, muy bien. Por favor, hermano Francisco, el último párrafo, 14. Péro Jerusalén noñeñanduvaíri umi mba'e ky'a ojapóvare, upéva rangue ha'e osegi ojeprostitui. Jehová he'i hese peorveha umi ótra prostitútagui pórke ha'e opaga voi ótrope hekovai hag̃ua hendive. Ñandejára he'i Jerusalén elmimoiteha la isy, umíva hína umi trívu oiko va'ekue ymave upe lugárpe ha oadoráva umi dios fálsope. Ñandejára osegívo oñe'ẽ ha oipurúvo ehémploramo peteĩ família, he'i Jerusalén ermána majór ha'e hague Samaria, ha'e ningo ha'e va'ekue avei prostitúta Jerusalén mboyve. Ñandejára he'i Jerusalén orekoha avei ótra ermána ha'éva Sodoma, ha imandu'a hese pórke ko siuda oñehundi va'ekue oñemomba'eguasu rupi ha ojapo rupi hetaiterei mba'e ky'a. Imandu'ávo hesekuéra Jehová he'ise hína kuri Jerusalén iñañaitereive hague umi mokõi iñermánagui, Samáriagui ha Sodómagui jepe voi. Ñandejára puévlope hetaiterei vése ojeavisa anivéma hag̃ua oiko upéicha, péro ha'ekuéra nopenái ha osegínte hekoky'a. Gracias, mante, hermano, por la lectura. Eh, Mávapa umi mokõi Jerusalén ermána Jehová oñe'ẽ hague iñehémplope? Primer parte de la pregunta. Por ejemplo, pe libro de Ezequiel capítulo 16 versículo 34, mba'épa omyesakã? Que al revés, la prostituta cobra, esta prostituta pagaba. ¿Eh? Al revés de todo. ¿Qué clase de, de personas habían llegado a ser? Pero, por ejemplo, eh, Ikatu haguáicha oporandu pe párrafo. Mávapa umi mokõi Jerusalén ermána Jehová oñe'ẽ hague iñehémplo, pórke Jehová oiporu peteĩ techapyrã. Hermano, a ver, a ver, hermana Cristina. Yo quería comentar un poco la pregunta anterior, pero no me vio. En parte, el capítulo 16 de Ezequiel dice que lo que usaba para pagar esta peor, la peor de las prostitutas era la ropa que el esposo le había regalado y las joyas que le había regalado. Entonces, todos los privilegios y las bendiciones que ella había recibido se las regalaba a esos dioses falsos, ¿no? Así que vemos hasta el punto que llegaron. Por eso el párrafo en español dice que Jehová sentía dolor y asco por lo que estaba haciendo su pueblo. Upeichaite, omokorasõ rasy, he'i pe párrafo número 13. Exacto, muy bien. Mávapa Samaria? A ver, hay una manito. Hermana Mimi Castillo. Ha Samaria ha'e ningo va'ekue avei umi prostituta Jerusalén gueo, no? Pe Ñandejára he'i Jerusalén oadora avei otra hermana, bueno, upéva Sodoma, no? Bueno, muy bien. Entonces, Samaria, pe hermana mayor. Exacto. Muy bien, correcto. Ha Sodoma. He'i pe párrafo, este, hermana Jerónima. Upéva pe hermana menor ja'e porãsérõ pórke upéva katu oñemomba'eguasu ha ojapo hetaiterei mba'e vai ky'a Jehová renondépe, así que primero oĩkuri pe mayor ha upéi pe mayor rire ou pe menor, ha upéva ivaietevéntema la ojapóva. Correcto. Ha mávapa la iñañavéva umi mbohapy apytégui? Hermana Noelia, adelante Noelia, sí. Sí. Ezequiel 16:47 he'i que Jerusalén, ¿no? Era peor que sus hermanas porque no solo ndaha'éi oikónteva ha'ekuéra oikoháicha ha ojapo umi mba'e oporombojeguarúva ojapóva hikuái, sino sapy'aitérõ guarã ne rembiapo vaivéma chuguikuéra entéro mba'e rejapóvape. Muy bien, correcto. Ha opakuévo pe párrafo oĩ peteĩ explicación iporãva. A ver, hermano Francisco. Ha he'i chupekuéra Jehová anivéna péicha peiko, he'i chupe, por así decirlo. Péro ha'ekuéra nopenái hese ha osegínte hekovaive. Upeichaite, hermano. Correcto. Entonces, ko información ñandesape'a, hermano-kuéra, porque ko pe estudio ko este día gua ñanepytyvõta ñantende hagua pe fin orekóva era pe prostitución espiritual y no queremos tener nada que ver con esta religión falsa. Así que, hermano, muchas gracias. Umi comentario pejapóva. Muy bien, gracias avei Gabriel, que conducís haguére pe estudio bíblico. Bueno, jarekóma pe entero reunión, toda la idea. Mba'épa ikatu jarrepasa? Bueno, ñahesa'ỹijóma Josué 15 al 17. Primeramente, jacuidava'erãha ñane herencia porãitére, no? Espiritual ha avei pe jarekótava futuro, de vida eterna. Hemos dicho que Satanás oaprovechase, ajépa, ñande debilidad heta veces ikatu hag̃uáicha japerde upe herencia. Así que iñimportante jasegi jajekuida, jastudia la Biblia, jaju reunionhápe térã ñañekonekta ha japredika meme. Upéi ñambo'e porãve hag̃ua jahecháma umi parte estudiantil ojapóva hermanokuéra, primera conversación, revisitas ha estudio bíblico. Ojapo porãiterei ñane hermanokuéra cada parte. Ha jaiko cristiano teéicha, jahecháma ke jarekóta pe campaña especial noviembre-pe. Oĩ peteĩ oportunidad umi publicador-pe guarã, jarrepeti jey, precursorado auxiliar 30 horas. Así que pepensa hermanokuéra upe upe métare, pehupyty hag̃ua de 30 horitas. Ikatu ñañopytyvõ upearã incluso, ñaguahẽ hag̃ua umi hórape. A veces los precursores ikatu ñame'ẽ alguna ayudita chupekuéra, ikatu ñainvita predicación-pe, estudio bíblico, ha umichagua umichagua mba'e oñanima hag̃uáicha hikuái, ¿no? Porque a veces la idea es eso, animarnos. Se puede llegar, no es una meta tan alta y Jehová seguro va a bendecir el esfuerzo. Ha estudio bíblico congregación pegua, ¿no? Qué, qué estudio profundo, medio duro también, ¿no? Esta parte de lo que pasaba con Israel, lo que Jehová le dice. Ah, bueno, ojeseguíta, ojehecha avei pe semana oúva. Por ejemplo, semana oúvape jahecháta Josué 18 ha 19, pe tema Jehová ohechauka iñaranduha odividi lája pe yvy, ¿no? Por ahí vamos a ver la repartición, cómo lo hizo Jehová, y qué bien. Upéi ñambo'e porãve hag̃ua video primera conversación peguarã, dijimos, no? Peteĩ ayuda pe campañarã. Ha upéi primera conversación ojapótava hermanakuéra. Jaiko cristiano péicha, pe tema roagradece Jehovápe penemba'e porã haguére, oñe'ẽta pe contribución rehe, no? Ikatúva ñame'ẽ Jehovápe avei. Así que, muy bien. Incluso jarekóma la, la idea reunión oúva peguarã, jajeprepara hag̃uáicha. Pero seguro que jaagradecese Jehovápe ko reunión porãitére. Así que japurahéita oñondivepa pe última canción. Ha'éva pe purahéi 34. Pe decisión. Che ajedecidi che fieltaha ndéve, ojevasáva Salmo 26. Ha japuraheipa rire, hermano Javier Garay oñembo'éta ñanderehe Jehovápe. Ñahendumi la música. Jehová, ore Jára. Se escucha bajito, Javi. Si puedes un poquito más cerca el micrófono. Todavía no, no se escucha. Probá sin auricular, Angelo. Auricular, a ver si me por ahí. No, parece que no. No hay ninguno. Se escucha como un ruido, pero no se llega a escuchar. Allá puedo si no, Javi. No hay problema. La próxima será, no te preocupes. Ya tuvo falla. Muy bien, ñañembo'e entonces Jehová. Jehová ore Ru, roagradece ndéve, ikatu haguére rodisfruta peichagua reunión iporãitéva ore hermanokuérandi. Roagradece Jehová porque obviamente hesakã porãve oréve ikatu rorrepasa pe información, rohendu umi comentario iporãitéva. Avei, por ejemplo, pe video musical, seguramente que opoko ore korasõre, oremopensa upe mundo pyahúre, upe esperanza ha promesa eme'ẽvare oréve Jehová. Ha upévare orepytyvõ ikatu hag̃uáicha rokomparti upe esperanza de forma especial ko mes de noviembre-pe. Siempre rokomparti la héntendi, porque rokomparti algún texto de esperanza oñe'ẽva pe futuro-re, pero especialmente noviembre-pe rojapose un esfuercito más ikatu hag̃uáicha rotopa ikatúva guive las personas oĩva ore territorio-pe, telefónico, celular, a veces ore conocido-pe, ha rokomparti hendivekuéra avei pe número 2 de la revista. Oregia Jehová ropensa hag̃ua ikatúramo roñekonekta alguna otra salida-pe, ikatúrõ algún hermano ojapo pe precursorado de 30 horas. Taha'e ha'éva pe esfuerzo rojapótava, seguramente Jehová nde ebendecíta upe esfuerzo. Ha ko'ág̃a rodisfrutase avei roñemongetávo ore hermanokuérandi rokompartívo algún tiempito reunión rire Jehová avei. Nde Ra'y Jesucristo rérape, roagradece ne bendición nde guía avei, ha hese roñemongeta nendive Jehová.